ngaphi izoba khona apha eSlow Voice? Hayi. Ndivile loo nto mani qha andiyazi andinamaphiko oba ndiye. Bendifuna ukhe ndibe khona eyona nto endifunisa uba ndibe phaa ke ngamavala mcimbi. Hayi abafana hayi. And yazi ndibuyithanda le nto izokwenzeka phaa kulaa mcimbi because laa mcimbi lowo ngehlobo elindibona ngawo abantu ababiziweyo phaa bangobaye kulaa mcimbi abantu aba bengabantu nje abagathanda ukuvisisana nje apha emculweni. Ewe. Ngoku ke ingathi kuzanywa indibano kule nto kaMaskandi. Kuyadityaniswa abantu ngehlobo elindibona ngayo. Ndibonile ke bekhona abantu abakhalazayo kuFacebook ucawa kabafakwanga kwipost whatever, kodwa mna ndathi uyijonga laa post ndayi-understand ndabona uba ewe kungabakho ubani nobani bathanda ungquzulana, kubekho ubani bathanda ungquzulana. Ndabona uba yinto erayithi le yapha, akuba abantu bangekhoyo kuthiwa mabangayi. Funeka ndibafumana baba uthi bathanda ungquzulana. Le nto apha ndithi dlana indlebe nayo. Le nto wena mhlobo wam bendibawela uye phaa kulaa mcimbi. Ewe apho uzokwazi ke ngoku ube nodliwano-ndlebe nabo. Ndizawuzama noba yezalayo ngoba ke umbongeni uzawube phaa eyona nto endisapha ingangumbongeni lo mfana wamavala mcimbi. Ndibulele uyabona ingase ndimbone ke lo mntu uhostayo phaa ndike ndimbulele ngokumbambisana. Uyabona ndithi makakhabrasha apha empandleni yenzela uba azawukwazi uba yonke into ayenzayo uzokhala. Uyabonayo umhlolo uba ndingangayipha ingangumhlolo omkhulu. Angumhlolo omkhulu nditsho nezinyanya zingakhathazeka kakhulu. Zinganishaya kayishapela. Hayi mandikubone ecandle lihle. Mandikubone mhlobo wam. Uyayazi ke uyayazi. And mansoze ndigqibezela